Mu minsi iheze umuntu umwe yaranterefonye ambwira ngo ni umukozi w'Imana mugenzanje, kandi ndamuzi niwe nyene. Imana ishimwe cyane. Hari ca gihe bari bamaze iminsi bandika ibintu byinshi kuri réseaux sociaux. Nari maze iminsi n'umusitari muri iyi minsi kabisa kabisa. Bana, narahitinze birakomera. Ni ukuri kw'Imana, ntabyo mwabonye. Hanyuma rero uwo muntu arantelefona arambwira ati mukozi w'Imana ntisabwe, ati ibintu byakomeye n'iwacu ntibimeze gute, ati ibyo bavuga uri kurabibona, nti nta mwanya mfise, mugabo abiravyo baraza kwarambarira bimwe bimwe, ati twagukunda mugabo uraduhemukiye, nti byageze gute, nakoze iki? Imana ishimwe cyane. Muraza umuntu nawe nakebuye. Imana ishimwe, nagize iki? Ati ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ntoya yewe si uko rero wa rero nimba kunkunda kwawe ko hava kunkuramwo gukunda ico nakunda, Imana ishimwe cyane, ntivyokunda. Ndavuga ntubiza mugenzi, uri mwene data muri Kristo Yesu, sivyo? Ariko tugeze mu vy'umubiri n'inkomoko yacu, we ntituvukana. Igihugu cawe sico ciwanje, uri kuranyumva? Perezida wawe si perezida wanje. Mfise igihugu canje, mfise perezida w'iwanje, wiwawe ni gwawe. Nimba uvuga yuko kubwira umuntu ko yova mu kinyoma nakosheje, iryo kosa nagira ndakubwire ko nzorigumamwo mpaka mpfuye. Nta muntu azobeshera uwundi numva nzi ukuri ngo ndabihora. Tuzobipfe tubane uko. Ngo ya ngurumva ngo bica byitwa ngo kumenya ngo bavuze politiki. Oya, siko biri, iryo terabwoba murireke. Ndamubaza wewe mu mwaka uyu n'uyu ukwezi uku n'uku ntibari muri stade wewe? Ati nari muri stade. Hari igikorano cyari kihari? Oya. Wari muri iki? Ntiwari muri mitingi wewe? Ntiwari kwiyamamaza wamamariza ubundi? Iryo si politiki wagize. Kubera iki wewe woyivuga ukanayikina mbona je ukambuza? Umburiza iki? Imana tabarire cyane. Nimba politike mvuga ariyo guhamagarira abantu gukunda indongozi zabo, ariyo guhamagarira kugamburukira indongozi zabo, kugamburukira abaganza, kumvira abashizwe hejuru, gusengera abami n'abashizwe hejuru. Imana ishimwe cyane. Ariyo gushigikira amahoro no guhanira ubumwe, gushira imbere ibikorwa, kuvuga neza igihugu canje. Iyo nzoyivuga paka mvuye mu mubiri, kuko Bibiliya irabinyemerera neza, iranabintuma. Imana idufashe cyane. Haleluya. Aba ngo yongo ngo turi bamwe, ngo urabona ntituri bamwe. Your country is not my country. Your president is not my president. We are not brothers. We are just neighbors. So we have to respect each other. Uravyumva? Twubahane. Tushobora kunyemeza gukunda iwanyu gusumba usumvye iwacu. Tushobora kunyemeza ngo ngirire propaganda namamaze president wawe si uwanje. Je nzokwamamaza kwanje. Ntituvukana, turababanye gusa. Ababanyi biridwa ngo tubane amahoro nk'abazi bibereye. Ariko nimba kumbanira muri bikunaniye twubahane. Nta kindi. Hari kosa ryagiyemwa. Bibiliya ivuga ngo twubahe abagize gute? Tugamburukire, dusengere, nibagira amahoro tuzogira. That is my politics.